أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mi mnashioni, mongoni mwa wanazioni wa Komori wadjihundrao harumwa she isiwa jirani sha Bushini. Leo tsilauza nifanye barua ya sauti inu, nidjulize yo peuple comorien ya uka ngamtabiho, thumma ngamtabiho. Yenge tsi ndapvo Mtrume yarambia kana ritsi ndo hisa twamaya, ye twamaya ngudjo kaika za kifu. Mana ye ntsi ya Komori, hauna be gouvernement ya Komori, wasa waelewa ya uka karina ushinda rifanya ndrongoo katsi mpaka risaidiwa. Izo tsi za leo, izo ndrongoo pvoko zandisa mbose ye ngasina aux environs de 39 ans. Ye ntsi yahatru ikao pvo ilo namna iyo, izo kweli sina problème zindji, sha au moins ondo ushinda hana ba solution, ba iko ba mititi ondo ushinda udjibitsi. Yaka ushinda, yaka utsongesa wandru washinde wado djidébrouiller, o résolver wana problème watiti, ehindrini. Wandru wakado shinda wandru wedjidébrouiller mbapvi ha sababu ya heze relations zilo baina ya Komori na ze ntsi zindrwadjina. Kangado sheleya histoire, c'est que wakati ancien président Sambi yaka au pouvoir, yani hanu relations zindji, arudi ha renforcer na relations pvoko zika existe sha zika mazifu, pvoko ze ntsi izo zidja zika urisaidia he kiasi washinda. Hadja hanu relation avec la Qatar, hanu relation avec l'Arabie Saoudite, hanu relation avec les Turcs, avec les Iraniens, hata dja hundre ntsi zindji, pvoko na jusha ni kentsi pvanu ne zipvamuo. Izo ntsi pvoko, ani, baadhwi ya hazo haka unu relation, iza sa haka u renforcer relation, madama zika uwenshi na ntsi hanu. Ze ntsi zo zika ushinda zirisaidia. Wanu wadja leo, wamba kwatsu waone hata ntsi idjo ishinda irisaidie. Kwatsu risaidia wo ye gouvernement, c'est-à-dire kwatsina politique ya ushinda ke warisaidie, aridi ngwandzo wazia wala wandru wadongo ripva mba hindru wende zao. Izo ndrongoo pvoko sinu so ngaritaabihao nizo, lazima rizambe wandru wazidjuwe kana ngaritaabihao. Hako. Ngamdjo henda na ufanya mna brief mtiti, mna bilan mtiti udjo fanyishiha, udjo onesa mbapvi ze relations. Certes, ze ntsi zakana ze relations avec les Comores, zo zindji, sha ngamdjo laweza nivumbuwe juste des zinu zikao ngizo na mbabandano apvaha inu, ndawe na ye gouvernement Comores. Ye leo Komori wa expulser les Irans aux Comores. Ele suala ngilazimu ridjiuzise za habari Komori wakotowa ma Iran Komori. Eka hana mndru hadjuse le suala, ou sinon ridji référer ne les arguments za gouvernement wao wakaurenika. Ani wakana sous prétexte waka wadunga, hasibabu ndrongoo za kidini. C'est-à-dire que mashia wabala dini, ni wadjina ko sisi wa Komori karidja idzoweya, wadja wa instaurer Komori. Hau ngwandzo wadja wa instaurer Komori. Ono kana ke ri ritowe kabla razo nda zidjadjiri. Iyo ndiyo ye argument ye gouvernement ikao wanika wandru. Sha mimi wami Abdul Wahab, ngamwelewo ka ila sous prétexte ya kufanyishiha, ila couverture ya kufanyishiha, sha ngapvo ndrongoo zindji zatsongesa, wandru waka udungwa no zile dini. Sha waka uvumbuwe dini, baada masisi masuniti, yapvo ngwadjo elewa haraka kana ndo wadunge parce que wala mashiiti. Sha waka ndrongoo zindrwadjina, waka intérêt, idjo kele kasika personnel, hau ntsudjuwa, zikao zika derrière mwe le suala lilo. Wandru wawende zao. Halafu le suala ngilo pvanu apvasa ilo. Ehe, Iran nde zahe. Yela sarando. Ngone ze mali zahao, ngone ze ilimu zahao, ngone ze likoli zahao, ngone, ani, izo pia ngone izo. Esisi. Asinda. E hasara sisi Komori raila hindri, ama milioni. Komori le hasara. Yatsuka nshashi. Mana, mongoni mwa ze ndrongoo pvoko zitabisha we ntsi ya Komori, ye ntsi ya Komori itoshinda ya pvwangao, ngapvo question yahusiana yeze école de profession technique. Na wema Iran wadja, alhamdulillah, ngashukuriyao, wadja wabua likoli professionnel. Wandru wakausomesiwa ndrongoo za électricité, wakausomesiwa ndrongoo za couture, wakausomesiwa ndrongoo za informatique, na ndrongoo zindji. Woko zindrongoo izo, yentsi ya Komori wako bénéficier kwa zindrongoo izo. Likoli, zindrongoo izo zirende, zibaya. Wakana l'école d'enseignement général, ika wakaniyo, mi ngamina preuve, mana ngapvo wanazioni wendji wadungwa iho, wadja hunu, wadja taabihao. Wadja hunu, wataabihao, wasabulizo. Ehe, wana matukufu, ewala sarando. Ze likoli zibalo. Iran hakana l'hôpital, disons, clinique. Yaka, loko ika un peu abordable, par rapport aux hôpitaux zilo dju. Ise, ntrini balo, basi, bye. Wandru wenda, e wandru wakofanya hazi l'hôpital iho, no wandru wakaufanya hazi likoli, na wandru wenda, basi, waredjei, ni bure bye. Ye bala sana, si dasi, dasi. Leo Komori hadja hafanya rupture de na Qatar. No Qatar yontsi, woko, franchement, ifanya jitihadi zindji, hau ngefanyao jitihadi zindji harumwa entsi ya Komori. Nodjonikani wanda preuve ntiti, hau washashi, yaonesa ka kweli yontsi bahi yatsuka ladhimu ke bahi ya nezala sweli wakange ladhimu wadunge. Hani mndru, yentsu msomesani, yo ndrongoo pvoko ngani mweshelo zizoni, yontsi pia ngamzidjuwao, sha juste une question rapide, basi, ntsu ngazifanya. Watukufu, no niste ka kweli ngamtaabia. Komori, Qatar hakaurisaidia. Qatar ika ngamwesheleyao handani habua société de presse. Ikao ndo paro Al Baladi. Iyo ibalwa. Sha nakabezi na zila, e ibati ya Azali, sha iyo ibalwa ne raisi yatrende ya Azali. Apvasa inu wadja wakana société ya pêche. Wakana société de minéral. Salsabila. Wakana hôtel. L'étage. Wasaidia wo msihiri wako ho Palais du Peuple. Wanyumino ko wayo. Bâtiment université, bâtiment ho Imam Shafi'i, zawa. 6 mois d'arriéré, wazilipvi. Na izo, ndrongoo zindji, wakati nya jitene kentsi pvanu, nizambe, zinu ngapvo ko, Qatar warisaidia. Basi. Odo mweleza. Halafu idja leo, e gouvernement kwafanya choix entre ya Qatar na Arabie Saoudite. Na reduce suala. Ya Arabie Saoudite wafanya ndrongoo hindri. Hau ndrongoo hindri ne ikao ngwao nizo, yatsumbesa leo, ya gouvernement Komori wakao udja renge position harumwa Arabie Saoudite. Mimi tsipasa quelques informations. Na pvole suala lo wandru wendji wale uzisahau harumwa ze réseaux sociaux. Ya ukana leo, eza habari, e raisonnement hindri, ministre de Relations Extérieures wa Komori, Fahmi Said Ibrahim hakaurongowa, kadjashinda adjeleza hata. Hatsamba kana apvo Azali haelewa ka apvo hula ngapvo opportunités zindji. Mais c'est quoi les opportunités ? Said Larifou, wodaka ya zingara le giri la émergence ya tsongo de la nilo, campagne, émergence, émergence, yakaudjeleza bahi, ya bari bala Azali, hafanya contrôle, hondokana ya Arabie Saoudite, ngapvo opportunités. Mais c'est quoi les opportunités ? Namdani ye la vise opportunité rizidjuwe. Pvanu djo keli kazala kana haki. Sha kwatsushinda wareleza sisi hata raelewa pourquoi wakaurompre ile relation iyo. Katsuelewa. Ni pvanu djo mkinishiha washinda wareleze, mana sisi ngasi wanadjile mbapvi, par rapport na zindrongoo zidjiriwo Komori. Djo keli kasi kasi mapesa maso madu ya lonuo, djo mkinishiha kawa nenge na haki. Sha natsureleza sisi riki ma convaincu, au sisi relewe kawa ni kweli hakana haki. Sha haribulia ngarutsuku babu hahunu, katsushinda wadjeleza hata na pvanu ngozi tsukayo. Ngapvo journaliste Mkomori. Yo parwa Aziza Mshangama, wo correspondant wa RFI Comores. Haeleza ukaya ye ntsi ya Komori, c'est-à-dire relation ya ntsi ya Komori na Arabie Saoudite, iyo yandisa randzi 1979. Yapvo Azali nguzingaro ye ntsi madama yo nde ntsi ya hale wandisa relation, ani watrende yadja Komori, yapvo yo nde zingarao. Yo nde handani ya rugima mwando. Selon e journaliste uwo. Haeleza kana hari Arabie Saoudite, yo saidiya Komori, harumwa ye côté, harumwa secteur l'éducation, secteur de santé, ye transport, na quelques infrastructures. Sha kadjafanya hata détermination. Mimi ngamwona ka yo c'est ridicule. Eka hasaidiya harumwa ndrongoo, eka hasaidiya harumwa zone ya éducation. Zo kweli, wadja bourse. Sha ile heshi. Ero djusha riwaze ze bourse Qatar yarisaidiya. Ero djusha riwaze ze bourse Iran yarisaidiya. Yapvo leo inu ze bourse za Arabie Saoudite yitsudja djisandumu. Hari ngapvo infrastructure, endazi, namnambiye s'il vous plaît, wana watukufu. Ya infrastructure ya Arabie Saoudite yaifanya Komori hindri, nda. Bia Qatar si mambeni pvanu ka Qatar, wawaha msihiri, wa Palais du Peuple, wawaha bâtiment université, wawaha bâtiment Imam Shafi, ani, ngapvo ndrongoo zindji, ani, wawaha lopitali ya Hombo, na izo, na izo. Ani, ndrongoo zindji, woko mndru yaelewa uka kweli wo wani waka usaidiya ani harumwa infrastructure yako. Ye wanu waka ndrongoo. Habari secteur ya santé, e secteur santé enda hu, wafanya ndrongoo hindri, amdami. Bati samenekana Qatar, wabuwa lopitali ya Hombo, he wanu, wafanya hindri. Iran wakana clinique yaka fonction hele la demu yapvo, ika usaidiya wandru. Ya he wanu wafanya ndrongoo hindri. E transport, nda hindri, namkira s'il vous plaît, mtambiye mbapvi, mbapvi la mbapvi ntiti, emba ndrongoo pvoko Arabie Saoudite yafanya, harumwa zi secteur izo pvoko zivumbulwa. Da. Basi ya. Halafu mimi, ze résumé, izo mi nafanya mimi, entre yo fikira hangu, shile, parce que mndru udjuwa hantamu hilani, hau hantamu problème, yo fikira hangu mimi, de mimi nelewa. Tselewa ka, Azali, ze mbio zahe pia, ya éliminer Sambi. Personnalité yahe. Ngiladhimu ya éliminer Sambi, haina projet ko Sambi yadjaniyo, ngiladhimu ya éliminer. Haina programme Sambi yadjo kandza yadjaifanye, ngiladhimu ya éliminer en avance. Ngamfikiri hama bwese ngapvo problème iliyo particulier entre wandru weli wanu. S'il vous plaît. Izo kweli ni autorité, comme ça Komori. Sha namkira dhumani wa hanyu, utsidje utsongese ntsi ya Komori pia ridja ma problème. Eka Azali ngana problème hau na Sambi namkira dhambo ni mwane, ngautumika ni bakwa de stade, tsi da hubi hu mwane, hau mtsidjo fanya ndrongoo hindri. Sha namkira, s'il vous plaît, basi si dertandi hau. Sambi ngena ze mali zahe. Ngudjo rumia haina wakati yadjo kandza. Azali ngana ze mali zaho. 16 millions ya salaire par mois. Ngo sterehi ngapvo ndrongoo zaho pia ngazidao. Pvanu utabiho tsi ndanyi, utabiho nda sisi surtout na ndrongoo zahatru. Nda sira za mwa ze famille za kimaskini, nda sira ndzo risome, nda sira tsa uhazi riso uhundra, nda sira ndzo rienshe ma sécurité, nda sira ndzo, sisi dertandi hau sha tsi ndanyi, s'il vous plaît. Mkiradhi wana watukufu. Namkiradhi mrégler ze problèmes zahanyu iho entre vous. Mrihentsi sisi peuple Komori respire makartabi hao. Juzi, bwese wandru pia ngwao au courant ya uka ye parti ya juu, parti ya CRC. C'est-à-dire ye parti pvoko yatrendwa ni président Azali. Ani wa demander divorce. Ye parti ya Juwa. Hiza bari. Wala, wala, kartsudjuwa. Ngizo haibu, kartsudjuwa hata. Sha ndo tsoka kwatsutsaha wafanya hazi ndene Juwa tsena. Ye parti CRC kwatsutsaha wafanya hazi ndene parti Juwa. Kwatsaha wakena udzima, kwatsaha wakena hata kwenye ndzima. Kwatsutsaha. Hadi usike tsutsaha. Kwatsutsaha waone Sambi personnalité yahe, kwatsutsaha waone Sambi ya redini yahe, kwatsutsaha waone ye parti ya Sambi, kwatsutsaha waone zimbapvi Sambi yandisa, ya sutimizi, kwatsutsaha waone izo Sambi yadjo handza yadje yafanye makati yadjao. Hata asula. Zo nde ze ndrongoo pvoko ziliyo, naelewa. Halafu tsidjo handza wana watukufu, ba mi, etsi conclusion ika général, hauka ngiyo très véridique. Sha iyo interprétation pvoko mi wami naifanya, tsidjo handza ke hana mndru mdzima ndanyi, ika ngena fikra hodju mwa izo, hau ngena mweleo mndru djina, itso ndo mi naelewa, hau ka ngena preuve iko zilo très concret par rapport ze ndrongoo ikao nazamba pvanu. Ndari nazambe, yafanye commentaire, hau yafanye vidéo pvahe, yaonese wandru, hau yaeleze wandru, ba sisi ngaritabiha, ono si karisuelewa, ye sango sa ritabiha windjini. Yapvo ngiapvo hata apvo, wana watukufu, ngaridjo onana, Mwenyezi Mungu nadjaaliye rike harumwa amani, Mwenyezi Mungu adjaaliye ntsi ya Komori, waswili pvahanu sisi wasira djo utadjia, Mwenyezi Mungu adjaaliye rihundre sho randzao, rihundre ahira, rihundre na dunia tsena, beke tsinyangu, wasalimu.